Jumal, sa oled minu Jumal. Ma tõstan oma silmad sinu poole. Mu tugevus tuleb sinu käest, kes sa tegid taeva ja maa ja mäed. Ma ootan sind, et saada uut rammu. Tahan tõusta tiibadega üles nagu kotkas, joosta ega tüdida, käia ega väsida. Jumal, sina oled minu Jumal. Sin ma otsin vara. Mu hing anuneb sinu järele, elava Jumala järele. Nõnda ma ootan sind ja ülistan oma huultega. See on kõik, mis mul on. Vähim, mida suudan anda. Jumal, sa oled minu Jumal.